Цхинвалы районы администрацийы уагъд ӕрцыд ирон ӕвзаджы боны цытӕн мадзал. Растдӕр мадӕлон ӕвзаджы фӕрцы Хетӕгкаты Къоста базонгӕ кодта ӕнӕхъӕн дуне йӕ ирон фӕндыримӕ. Алы адӕм дӕр сӕрыстыр сты се взагӕй. Адӕймаджы хъомыл кӕнынӕн, йӕ зонындзинӕдтӕ парахат кӕнынӕн, ӕцӕг адӕймаг суӕвынӕн иууыл ахсджиагдӕр хотых у мадӕлон ӕвзаг. Уый тыххӕй бирӕ фысджытӕ ныффыстой зӕрдӕмӕхъаргӕ ӕмдзӕвгӕтӕ. Бауарзта ӕнусмӕ уӕд мыггагмӕ, Мад хъӕбатыр, мад сӕрыстыр, Уый кӕцы цӕуы ӕрмӕстдӕр размӕ. Цас уарзӕм ирон ӕвзаг, уый зӕгъӕн дӕр нӕй, Мады рӕвдыд, мады ад базыдтам дӕуӕй. Залы ӕрӕмбырд сты мадӕлон ӕвзагӕн стыр чи аргъ кӕны, уыдон. Се хсӕн Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты лектор Кокойты Тарзан, журнал «Фидиуӕджы» сӕйраг редакторы хӕдивӕг Оста Талан, ахуыргӕндтӕ, афтӕ ма ӕвзонг патриотон къорд «Рӕстдзинад-ы» хайадисджыты хиуӕттӕ. Куыддӕр не взаг рох ӕрцӕуа, уӕд нӕ бон у фидарӕй зӕгъын хӕрзбон ирондзинадӕн, ӕнӕ взагӕй наци мӕлы, банысан кодта Кокойты Тарзан. Не взаджимӕ баст у махӕн артӕ нӕ сывзӕрдӕй, нӕ рагфыдӕлтӕй фӕстӕмӕ нӕ истори, не гъдау, нӕ фарн, нӕ уӕздандзинад, нӕ традицитӕ. Емӕ взаг куы нал, уӕд кӕцӕй уыдон дӕр нал сты, уӕд мах адӕм не стӕм, уӕд наци не стӕм. Уӕлдай хъусдард здӕхт ӕрцыд ӕвзонг патриотон къорд Рӕстдзинад-ы хайадисджыты цардмӕ. Оста Талан банысан кодта, сӕрыстыр кӕй у уыцы фондз хъайтарӕй, ӕртӕимӕ та дзы уыд ӕввахс зонгӕ. Ма сӕбӕл дис кӕнӕн. Охӕстдоны фӕбадтысты. Фӕнджос цыппӕрӕм азы сӕ ссӕрибар кӕнджысты, уыдон ууыл хъуыды дӕр никуы кодтой. Куы нӕ нын ӕрыздӕхтой, куы уӕд Хазби хуызӕн хъуыд махӕн нӕ уыдон. Володя Ирыстоны драматургийӕ слӕггад бакодта. Уӕдӕ Хилачъы фидар, уӕдӕ Алантус паддзах Зӕринӕ, уӕдӕ Хъуыбадты чындз, йӕ пъесатӕ кӕуылты сты. Мӕнӕн уыдон дӕр нал уыдаиккой, уым ыл исты куы ссыдаид, уӕд. Мадзал бацӕттӕ кодта Цхинвалы районы адӕмон театр. Уалыты Аслан бузныджы ныхӕстӕ загъта мадзал организаци кӕныны рӕстӕджы йӕ фарсмӕ чи рбалӕууыд, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Махӕн, ныры кӕстӕртӕн нӕ хӕс у, цӕмӕйдӕриддӕр нӕ мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕнӕм, цӕмӕй йӕ размӕ хӕссӕм, дзурӕм ыл, архайӕм. Уый ӕрмӕст кӕстӕр фӕлтӕрмӕ нӕ хауы, фӕлӕ хистӕртӕм дӕр. Хистӕртӕ нын куы нӕ амоной, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕстӕртӕ нӕ хистӕртӕй цы сараздзысты. Бузныг зӕгъӕн, мӕ фарсмӕ чи балӕууыдис абон, уыдонӕн иууылдӕр, чи нӕм ӕрбацыдис. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ мадзал дзӕбӕх рауад. Ахӕм мадзӕлттӕ сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ныры рӕстӕджы. Растдӕр нын уыдон ӕххуыс кӕнынц ирон ӕвзаг ӕмӕ национ иудзинад бахъахъхъӕнынӕн. Алина Елфимова, Бететы Алим, информацион рауагъд абон.